Hai seubeutôi jih nyoe lagée nyan. Mai tanyoe hana deuh tadeungoe sagai até neupeugah haba, até neujaweueb lé Allah. Ka that le po kalakée goe nyang ka kubi ho kaba. Ka meunan kah? Ma hana deuh. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Meunyoe memang ata neubi nyoe, ya Allah, hana galak neuh, bèk neubi ri. Ha, ya Allah, lôn nyoe ka lôn meulakée bak Droeneuh. Bèk neupeujeuet lôn, ya Allah, jangan Engkau jadikan dengan sebab banyak aku meminta pada-Mu sehingga Engkau marah kepadaku. Ha. Hai seubeutôi jih nyoe lagée nyan. Mai tanyoe hana deuh tadeungoe sagai até neupeugah haba, até neujaweueb lé Allah. Ka that le po kalakée goe nyang ka kubi ho kaba. Ka meunan kah? Ma hana deuh. Ha. Makanya, lé geutanyoe tapeugah, "Wa kun bi raufan," ya Allah, jadilah Engkau denganku itu yang kasih sayang. Ya khaira mas'ulin, wahai yang maha baik dengan peminta, wa akrama mu'tin, dan maha mulia dengan pemberian. Allah Taala ti geubri keu geutanyoe dumpeue nyan, peue nyang geubri lé Allah Taala nyan meutamah keumuliaan, geupeumulia tanyoe lé Allah karena Allah Taala droeneuh mulia. Ha, maknanya, "Wa kun bi raufan rahima," ya Allah, lôn lakée, ya Allah, jadilah Engkau, adalah Engkau denganku itu yang selalu memberi kasih sayang kepada lôn. Ha, nyan tapeugah lagée meunan sama dengan bermakna lé geutanyoe nyang brat tapeureulée kon ata nyang talakée nyoe. Nyang bit peureulée geutanyoe kon ata nyang talakée. Pusat, putra cit nyang peureulée geutanyoe kasih sayang Allah. Geutanyoe ngon aneuk teuh cit. Ha, geutanyoe ngon aneuk miet ilakée barangkapeue bak geutanyoe hana tabi ilakée nyan. Nyan óh watée hana tabi, tanyoe ka panyang takali-kali, meunyoe nyoe tabi, reuloh hi. Ma hana tajok. Ha, tagantoe ngon peue laén nyang leubeh gét keu jih nyang ata nyang tabri nyan meunandakan geutanyoe beutôi sayang keu aneuk. Ha. Jadi, óh watée tateuoh timang-timang keudroe teuh nyan na sikap geutanyoe, na keusimpulan tanyoe ma tanyoe yah, na keusimpulan keu aneuk. Aneuk tanyoe ilakée nyoe ilakée jih tacok lé geutanyoe keusimpulan tamusyawarah ngon yah hai ataupun yah hai geumusyawarah ngon geutanyoe, tajak jok, tajok teuh keu jih nyang hana ilakée yah. Andai kata ata nyan hana galak jih, teutap geutanyoe tapeugalak-galak, tailah daya jih beugalak ata nyan. Nyan meunyoe tateuoh lagée meunan, nyan geukheun raufun rahimun. Ha, geutanyoe na raufun, na rauf, na rahim. Ilahi akhrasat ma'asi lisani famali wasilatun min amalin, wala syafi'in siwal amali. Wahai Allah, ha, nyan inan lam padang Arafah nyan hana buet laén nyang kon taseumayang wajéb. Ha. Seumayang-seumayang sunat, inan sit geuyue meudoa-meudoa, ha, bermunajat dengan Allah. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, wahai Tuhan lôn, mengeluarkan oleh maksiat akan lidahku. Akhrasat, telah mengkelukan oleh maksiat akan lisanku. Maka tiada bagiku daripada amal yang menyampaikan akan daku, dan tiada sesuatu yang lain daripada harap kepada rahmat-Mu." Ya Allah, akhrasat ma'asi lisani. Tanyoe beutaakui droe teuh. Tapi intang di padang Arafah nyan si teumpat mustajabah. Ha, teumpat mustajabah doa. Hana doa nyang hana geuteurimong lé Allah Taala meunyoe teukeudi memang jatah geuteurimong. Ha, meunyoe göt keu geutanyoe lagée nyang ka neuteukeudi lé Allah. Ha, di padang Arafah nyan si geubi bandum. Teuma bék talakée ata hana peureulée, nyang paleng peunteng tanyoe tapeugah, "Ya Allah, akhrasat ma'asi lisani." Ya Allah Taala, hai Tuhan lôn, wahai Allah, Kok kreueh ka lidah lôn keuh, ya Allah. Gara-gara lôn peubuet-peubuet maksiat keu droeneuh barokon, kok kreueh ka lidah lôn. Artinya, tanyoe kan, 'oh watée teujadi sesuatu nyang hana tagalak, awai tateumeunak ilée ngon taistighfar. Ha? Awai tamupép-pép ngon takheun peue-peue laén nyang geuyue lé Allah Taala. Ha, nyan gara-gara geutanyoe kreueh até.